Hola, ¿qué tal? Soy Daisy. Soy leer Curious George and the Firefighters, Jorge el Curioso y los Bomberos. This is George. He was a good little monkey and always very curious. Today, George and his friend, the man with the yellow hat, joined Mrs. Gray and her class on their field trip to the fire station. Este es Jorge. Es un monito bueno y siente mucha curiosidad por todo. Hoy Jorge y su amigo, el señor del sombrero amarillo, acompañaron a la clase de la señora Gómez a una excursión al cuartel de bomberos. The fire chief was waiting for them right next to a big red fire truck. "Welcome," he said, and he led everyone upstairs to begin their tour. El jefe de bomberos los estaba esperando al lado de un enorme camión rojo. "Bienvenidos," les dijo, y los llevó arriba para empezar la excursión. There was a kitchen with a big table, and there were snacks for everyone. The fire chief told them all about being a firefighter. George tried hard to pay attention, but there were so many things for a little monkey to explore, like that shiny silver pole in the corner. Where did that pole go? George was curious. Había una cocina con una mesa grande y refrigerios para todos. El jefe de bomberos les contó cómo era ser bombero. Jorge hacía lo posible por prestar atención, pero había muchas cosas que un monito como él podía explorar, como ese poste brillante en una esquina. ¿A dónde iría ese poste? Jorge sintió curiosidad. Wide went back downstairs. There was the great big fire truck. There was a map of the city, and there was a whole wall full of coats and hats and big black boots. Iba de nuevo hacia abajo. Allí estaba el enorme camión de bomberos. Había un mapa de la ciudad y había una pared llena de abrigos, cascos y grandes botas negras. George had an idea. First, he stepped into a pair of boots. A Jorge se le ocurrió una idea. Primero se puso un par de botas. Next, he picked out a helmet. Luego agarró un casco. And finally, George put on a jacket. He was a firefighter. Suddenly, bring! Y finalmente se puso un abrigo. Ya era un bombero. De repente, ring! The firefighters all rushed in. "This is not my helmet," said one. "My boots are too big," said another. "Hurry, hurry," called the fire chief. A bright red light on the map of the city told him just where the fire was. There was no time to waste. Todos los bomberos entraron corriendo. "Este no es mi casco," dijo uno. "Estas botas me quedan muy grandes," dijo otro. "Rápido, rápido", gritó el jefe de bomberos. En el mapa de la ciudad se encendió una luz roja, indicando exactamente dónde era el incendio. No había tiempo que perder. One by one, the firefighters jumped into the fire truck. Uno por uno, los bomberos se subieron al camión. And so did George. Y Jorge hizo lo mismo. The fire truck with all the firefighters sped out of the firehouse, and so did George. The siren screamed and the lights flashed. Una vez que todos los bomberos estuvieron dentro,
El camión de bomberos salió del cuartel a toda velocidad y Jorge hizo lo mismo. La sirena sonaba y las luces destellaban. The truck turned right, then it turned left. Woo, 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 went the whistle, and George held on tight. El camión dobló a la derecha. Después dobló a la izquierda. Pi, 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 sonaba el silbato mientras Jorge se agarraba con todas sus fuerzas. And just like that, the fire truck and all the firefighters pulled up to a pizza parlor on Main Street. Smoke was coming out of a window in the back, and a crowd was gathering in the street. "Thank goodness you're here," cried the cook. Inmediatamente el camión de bomberos paró frente a una pizzería de la calle Main. Salía humo por una ventana de la parte de atrás y la gente se amontonaba en la calle. "Gracias a Dios que llegaron", gritó el cocinero. The firefighters rushed off the truck and started unwinding their hoses. They knew just what to do, and George was ready to help. He climbed up on the hose reel. Los bomberos salieron rápidamente del camión y comenzaron a desenrollar las mangueras. Sabían lo que tenían que hacer, y Jorge estaba listo para ayudar. Trepó a la rueda de la manguera. One of the firefighters saw George trying to help, and he took George by the arm and led him out of the way. "A fire is no place for a monkey," he said to George. "You stay where it's safe." George felt terrible. Al ver a Jorge tratando de ayudar, uno de los bomberos lo tomó del brazo y lo alejó del lugar. "Los monos no deben estar en los incendios", le dijo a Jorge. "Quédate aquí a salvo." Jorge se sintió muy mal. George sat on the bench and looked around. Next to him, on the ground, was a bucket full of balls. George reached in and took one out. It fit in his hand just right, like the apple he'd had for a snack. Jorge se sentó en un banco a observar. A su lado, en el césped, había un cubo lleno de pelotas. Jorge metió la mano y sacó una. Cabía perfectamente en su mano, igual que la manzana que había comido en el refrigerio. A little girl was watching George. He tried to give her the ball, but she was too frightened. Una niñita miraba a Jorge. Él trató de darle la pelota, pero ella estaba muy asustada. And George took another ball, and another. Jorge sacó otra pelota y otra más. "Look," a boy said, "that monkey is juggling." "Miren," dijo un niño, "ese mono está haciendo malabares." The boy took a ball from the cage and tossed it to George, but it went too high. El niño sacó una pelota del cubo y se la tiró a Jorge, pero fue demasiado alta. George climbed up onto the fire truck to get it. Jorge trepó al camión de bomberos y la recuperó. Now George had 4 balls to juggle. He threw the balls higher and higher. He juggled with his hands. He juggled with his feet. He could do all kinds of tricks. Ahora Jorge tenía 4 pelotas para hacer malabares. Cada vez tiraba las pelotas más arriba. Hacía malabares con las manos.
Hacía malabares con los pies. Podía hacer todo tipo de trucos. The boy threw another ball to George. George threw the ball back to the boy. The little girl reached down and picked up a ball too. Soon all the children were throwing and catching back and forth. El niño le tiró otra pelota a Jorge. Jorge se la tiró de nuevo. La niñita se agachó y también sacó una pelota. Muy pronto todos los niños estaban tirando y atrapando pelotas hacia todos lados. The fire chief came to tell everyone that the fire was out. Just then the little girl laughed and said, "Look, Mommy, a fire monkey." El jefe de bomberos se acercó para decirles a todos que ya habían apagado el incendio. Entonces la niñita se rió y dijo, "Mira, Mami, un mono bombero." "Hey," called the fire chief. "What are you doing up there?" "What a wonderful idea," the little girl's mother said to the fire chief. "Bring this brave little monkey to help children when they're frightened." "Oh," the fire chief said. "Well, thank you." "Hey," gritó el jefe de bomberos, "¿qué haces tú allí arriba?" "Tuvieron una idea genial," le dijo la mamá de la niñita al jefe de bomberos. "Al traer a este valiente monito para ayudar a los niños cuando sentían miedo." "Oh," murmuró el jefe. "Bueno, muchas gracias." Before long, the fire truck was back at the firehouse, where a familiar voice called, "George!" It was the man with the yellow hat. "This little monkey had quite an adventure," said one of the firefighters. "Is everyone all right?" asked Mrs. Gray. Poco después, el camión de bomberos estaba de regreso en el cuartel, donde una voz conocida dijo, "Jorge, ¿era el hombre del sombrero amarillo? Este monito ha vivido una gran aventura", le dijo uno de los bomberos. "¿Están bien?" pregunta la señora Gómez. "Yes, it was just a small fire," said the fire chief. And George was a big help. Now the field trip was coming to an end, but there was one more treat in store. Sí, era un incendio pequeño, le contestó el jefe de bomberos, y Jorge nos fue de gran ayuda. La excursión había terminado, pero aún faltaba una cosa. All the children got to take a ride around the neighborhood on the shiny red fire truck, and they each got their very own fire helmet, even George, and it was just the right size for a brave little monkey. Todos los niños fueron a dar un paseo por el vecindario en el brillante camión rojo de los bomberos, y a cada uno le regalaron un casco de bombero. A Jorge también, y era del tamaño apropiado para un monito valiente. Fire safety tips. 1. Never play with fire. Fire can burn out of control in seconds. 2. Fires are dangerous, so be very careful. Never try to put one out on your own. 3. Make a fire plan with your family about escape routes out of your home in case of a fire. 4. If caught near fire, always stay low to the ground as you move away from it. There is less smoke there. 5. Remember to call 911 in case of an emergency. Para tu seguridad, consejos sobre incendios. 1. Nunca hay que jugar con fuego. El fuego se puede propagar en pocos segundos. 2. Los incendios son peligrosos
peligrosos. Por eso debes tener cuidado. Nunca debes tratar de apagar un incendio por tu cuenta. 3. Junto con tu familia, prepara un plan para escapar de tu casa en caso de incendio. 4. Si estás muy cerca de un incendio, quédate cerca del suelo a medida que te alejas. Abajo hay menos humo. 5. En caso de emergencia, acuérdate de llamar al 911. Adiós.